Jooki, jooki. Üks, palun päevale! Ja aplodeerime ka! Opa, õige suund! Me läheme üles! Aine, jah! Äkki otsa on väga rupp minna, aga... On, jah. Aga ega meil midagi muud on enki tee rada praegu seal, mille peal on ära kiinni. Oot, valdus. Oi, oi! Elena võitis! Jõudu! Tundub ilus mets. Oi. Kui, ma võtsin. Nüüd natukene sinna metsa poole teab. Proovi natuke paremala raiuda, kui näed midagi. Kui näed, aga siin ei näe midagi. Oi, mis te teete siin, noored? Ei, ainult meile ei ole raske, teistel on ka vist. See on lohutus, lohutus. Päris ränk on. Nii need põlved seda on. Läheb lõpuvingutus, lõpuvingutus. Reipa sammuga, reipa sammuga. Taeg on kohe-kohe täis tiksumas. Panite patka ei kauku ja. Kell on 15. Piiksu tegi, jää piiksu tegi.